Crni Miljan. Miljan. Ko bi to rekao, sačuvaj Bože. A kod je sad odavde otišao? Evo juče, evo ovdje je sidio. Pomjeri se s mjesta, đavole. Žalio mi se. Niko je nesretnik zaludu. Niko je... Ja ću jednom umrijeti rado sebe. No mi niko ne vjeruje. Sjećam se. Šta ćeš? Kad đavo hoće, možeš se žalit po vas dan. Džabe. Možeš Bogom i koji vitezat ne pomaže. Ono, kad hoće. Baš hvala. Kad hoće. A gdje se podbuo? Pozelenio, oteku. Ja u životu ono vidjela nije. Nakon nešto da čovjek propadne, da otekne. Oteko, uplavio, ublijedio naki čovjek. Pa straga je bilo pogledati. Jes, hvala. A Bogo bi se vidjelo na njega lijepo samo. Na mnoge se tako vidi. Jes. Upita ga juče da ga malo okuražim. Kako si danas, Crni Miljane, je li ti što lakše? A on ko zađevala veli, dobro, nikad bolje. Eto, vidiš, ko da je znao. Crno čeljado. Napuni čovjek 80 i onako nam nesta. Man, ko da ga ko utrnu, ko elektriku. Sarana je sigurno utri. Treba otići. Red bi bio. Red. Mene. Što je Radosave? Boga mi, ni mene nešto nije dobro, lijepo sam. Ne nešto. No mi ništa nije dobro, jadno, ništa. Evo, žiga me, evo odavde. Pa završi sve ovamo za pleće. Evo sad ću ja tebi da stavim venduze. O, trne mi zamisli glava. Glava? A neki već ovo i udrov skube. Udrov? Kako udrov? Udrov, ko zna. Nije ovo ništa da valja. Nije tako mi Boga. A znaš li da je i pokojnog Miljana pođeka 2 košćela? Je li? Jes, jadna tam ovako. Na ista mjesta. Pitao sam ga, gdje te Miljane najjače fisne? Veli, vođe, ček da ti kažem, evo vođe, veli. Tu? Reko, pa i mene, taman tun. Zamisli. A pitao sam ga, a voli li tebe Miljane glava? Veli, ne osjećam da je moja. Čuješ? Reko, nije vala, pa vjerovo, ne vjerovo. Veli, Boga mi se Radosave, čuvaj, nije to bez neke. Ne, Bogom. Žiga li žiga? Žiga? Pa žiga, jadna žiga, probada, fiska, skube i trne. Sve na jedno? Sve vala na jedno, na gomilu. Evo, trne mi sad za pleće. Čekaj, evo sad ću ja. Gdje za pleće? Ma, kako gdje? Pa gdje, za koje pleće? Pa za ovo pleće te mi je vezano za srce. Za ovo? Ovo te je privezano za srce. Eto. Evo sam ti stavila venduze. Jesi li? Jes. A dobro. Polako. A gdje ovo i konija više? Gdje li zvrnda? Zvrnda povazdan. Taman kao da mi nije sestra. Ma gdje sad kad mi najviše treba, da Bog da vrat slomila.
Otpravio si je da uvati neku pijavicu. Pijavica? Pa ona kode i građe. Poslao sam je da uvati pijavicu, a ne da uči botaniku tamo. Gdje mi je sin? Smuca se po svijetu bijelome, a otac mođe krepava. Neka ga neka. I Bog me ostavlja. Da ne bi kavu. Da ne bi kavu. Veliš i to kavu? Velim. Đavo ti je popio. Manit ti je srkao. Što? A čuli šta sam ovaj čas rekao? Čuk. Pa čulo te čudo u mozak što pitaš. Smetnula sam šta si rekao. Smetnula. Ko da sam onomad rekao. Što je? Što ti je, Radosave? Guši li te? A ne, jadna, ne. Što bi me gušilo? Eto, pitam. Najbolje da me sad počne još i gušiti. I ovako, ko zna dokle će. Ne sluti, đavole. Nek se zna, Ljeposava. Nek nije iznenada. Nemoj pošlje da ispane da rekao nijesam. Evo ova. Gdje si ti izvrndo više? Ja te poslao da uvatiš 2 pijavice, a ti ko da botanik učiš. Nema pijavica. Tebe svejedno što ja vas dan dušu puštam. Miljan umro. Čuli smo. A je li baš umro? U snu. U snu? Ljeposava, skidaj čaše. Ej, prešćaklo ga na spavanje. Lego, zaklopio oči i gotovo. Lezi sad, mačin sine, odmori. Ljeposava, diži me, Ljeposava, diži me. Zaspi ga sad, junače. Treni, ako srca imaš. Evo, aj se primakni sad krevetu crni Radosave da odmoriš kosti, ako ti basta. Zaman ja pred kuću kad čuk lelek i kuknjavu. Čekaj. Slušaj, Ljeposava, ti iz ove kuće iskročila, nijesi da smrt za tobom glavačke ne uleti. I ako ćeš ga više mrdat na sunce, ne ogrijalo me da Bog da. Eto ti, sjeđe ćeš vještice tu u kuću, da ako pođeko ostane živ. Te čuješ, molim te, što bi nesretniku u snu umrije. Ode nam i Miljan. Otkazaše nogi. Kuku, Što je? Što je? Kuku, mene, evo, manta mi se nešto u glavu. Ja sam gotov. U glavu, daj Gotovo vode. Koči sa vilica. Ne. Koči Evo se. mu se skamenila. Daj Pa vode. ja se nisam dokopat neću. Vrti. Prsni ga, prsni. Vrti mi se u zemlja. Kuku mene, vrti mu se zemlja. Čekaj. Ajde, daj mi kušin. Aj lezi polako. Aj lezi. Češ. Gdje ćeš? A gdje da leže, kukavice sinja? Što? Čuli da je Miljan ležeć umro. Čuvaj, naložite. Naložite, pometog se. Ajde, spremajte se brže. Spremajte se. Vodite me kod doktora. Ja Zoru iščikat neću. Ajde, brže, Ljeposava, minuti su u pitanju. Ova opaka bolest ne čeka da se vi spremite. Kako mene. Pogle, manica konja.
Polako, vetinjo, konjska. Što ti je, koji ti je? Pogled. Lijepo i životinja predošetila da nam se bliži rastanak. Evo i ruke mi se sad znoje. Ko pokojno Miljan. Tu reče to jezik pregrizla. Nazdrave tebe. A nije to kod tebe Radosave ništa. Eno ti ga 3,90 i kusur na krka. Još ga čula nijesam da veli dobro sam, nikad. Svaki dan viče, zovte popa, javi Zoru i čekat neće. A da ga zovnu, a on veli, ajde pope, podijeli karte da igramo vircike. Ne spredaj se sa strikom, lijepo se jadna. On siroma i onako neće dugo, pa će ti pošle žalbi, što mu vjerovala nijesi. Oće, kako ne. O, Radosave, Evo me, Joksime. ako Bog da na srećni put. Evako ga ti, Joksime, na svaki sretni kretu. Što? Ja idem na operaciju, a ti veliš na sretni put. A ošta to da te aperišu ako Bog da, Radosave? Šta ti je? Moj Joksime, čuo šta? A ošta neće. Mene treba sve operisat. Sve. Kad me otvore, neće ni doktori vjerovat. Neće jedan sam dosta biti. Biće mobe da se kupe po bolnici. Ma nemoj. Istinu ti pričam. Pa ne ti ga nesretni Miljan. Pošao čovjek od doktora da uzme očajle, a oni mu šećer našli. Jebe mu oca te danas u mene neće naftu naći. Ajde, neću saj se, Radosave. Čuj naftu. I nju vidjet ćeš. Mi, Joksime, moramo itat. Ko zna do bolnice, hoću li živ stizat. A ja evo krenuo na saranu nesrećnom Miljanu. Miljan umrio usnu. Ne smije se više ni zaspat, što se čovjek prvo sa svakim izljubio ne bi. Ajde, srećni mi put bio. I sretni i tebe tamo, Joksime. Sretni ti put, govno u Turini si. Neka, moj Radosave, neka. Biće doktor tamo. Koji jebeni doktor? Tako u bolnicu bidne Jovan Milutinov. Znamo ga pa će ti on pomoći. Tako se on pregleda. On me gledat neće i konija pa da je jedini doktor na svijetu. A što neće? Bio sam ja jednom kod njega. Nešto me uvatilo za vrat, kriv pred njega stigo. Vidio bolje ozadno, osprijed. Požalio mu se ja lijepo sama da me vrat stisnuo. Sa 100 čuda sio pred njega i poturio mu glavu pred nos. Kad on zviz, gađe me u koljeno. Jesu, koljeno. Pucaš Radosave svega. Ma u koljeno zadnje mi preobuke. Kuku mene. Rekao, šta radiš to, Jovane, šta ti je, jesi li pri sebe jadan? Znaš li gdje me gađeš? Vrat me ukočio. Ništa, on jebe mocano i opet zviz u drugu. Jes, taman i udrugo. Može ti pomozi. Aj, požur, požur. Ama udrugo, jadno udrugo i to čekićem. Rekao, slušaj, Jovane, gađi ti tvog oca u nogu, a mene, ako još jednom gađa u nogu, Bogovi ću ja tebe u nos. Neka si vala. Svaki tako pregleda. Kako? Svaki gađe u nogu. Ma nemoj, ko da ja nikad nisam bio kod doktora, no ti da mi kažeš. Jedino Jovan gađe, niko drugi. Nije no svaki. Jes, kako ne? Eto, ima i doktora, pa ti zakuju noge. Jes, Radosave, Ajde. Ćuti. Da Bog da ih tebi zakovali obadi. Viđi poganulje. Ćut! Ćutite!
Da se puls stile jezičina. Što je, Radosave? Što ti je? Lijepo sad, dodaj mi te crvene da popijem vakati. Mene. Neće, Neka, jadna, Radosave, neka ne boj se, Radosave. Mene. Ne boj se ti, ništa. Mene. Mene. Uzmi to. Evo. Daj mi jednu tu. Dodaj mi vode, lijepo sam. Izvodi taš. Hoću. Polako ti, Radosave, polako. Evo, ni gutat ne mogu. Ni gutat. Evo, pogled koliki je ovi trun. Evo, vidi. Jedva niz grlo siđe. Ma šta veliš? Ne može ni kap vode da se dolje skliza. Ni kap. Ni kap. Ništa. Ni vazduh. Što je, Radosave? Što ti je? Evo, sad ne dišem. Ima 5 minuta da diso nijesam. Ima li toliko čast? Najmanje. A nije to ništa, pa nije ništa to. Mene se desi pa ne dišem po 10 minuta. Po 10 minuta. Jel ti dišeš na škrge? Ama ni po i 20 minuta ne zalaže zraka nekad kad me uvate muke. Hoće to. Hoće, ajde moja zeka. Aj polako. Ajmo jadna nebila, ajde. Samo polako. Ajde moja zeka. Ajde moja zeka, nije ni tebe lako s njim. A kako je mene moja zeka? Polako. Ajde. Stojte. Da malo odmorim. Skinite me s konja. Ajde, konja. Polako. Čekaj, drži to gore. Drži konja. Ajde. Ajde, zeka. Prosite. Lijepo Sava. Vidi, ima li mi kako čudo uždrijelo, vidi, ima li mi kakva guka na grlo. Ja više ovako ne mogu. Gdje je ode? Pogled, kud ova gleda. Da nećeš i ti da gađaš u nogu. A gdje da gleda? Vidi, ima li mi šta u grlo koji si zdinula u šiju. Vidi. Nema ništa tako mi Boga. Vidio te, ja umazak. Evo ti ove moje očare pa vidi. Očare? Ti onako ne vidiš više novog kokoška. A ja ni na njeg ne vidim. Ajde, to su najbolje očale u ovi kraji. Meni ih je lično ostavio pokojni Savan, a on ih je donio iz Amerike. Kad je umirao, rekao je, Radosave, tvoje su. Aj sad, ajde, stavi pa vidi. Pogledaj. Gledaš? Radosave, ja ne vidim ni tebe, a neš drijelo, jado. Daj mi to. Vidi, i konija ti, i konija. Pogledaj ti. Mora da je lijepo Sava viđala nešto grdno, pa neće da kaže šta. Mora da se oču da prepala. Vidi, sad, na nišani dobro. Kuku mene. Što je? Mene se čini da se malo crveni. To vidiš lijepo Sava. Crveni. A crveni ili se to zlo mnogo? Zeru. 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 Maličak. Aha, zeru po zeru, maličak po maličak. Dokle otekne do bolnice, gotovo. Sastavile strane. Lijepo Sava. Dodaj mi to špiglo da se vidim. Evo. Jel, molim. Gdje je špiglo sad, ja? I opet ga nemaš. To je ovo zabava. Kako? Gdje ga stavi? Ne znam, Bogu mi. Evo ti. Tako. Nađe. Ajde. Grlo crveno. A ja ublijedio.
O, kako izgledam, kako sam jadan. Evo me ko isprana krpa. A koji je ovo čovjek u ogledalo, žalosna mu majka. Tino, ko? Ja? Ja ovoga ne poznavam. Nikad ga do danas vidio nijesam. Jadna mu majka. One nađi. Evo ti špiglo. Daj mi. Koji ponese špiglo. Ne bi da sa rume, ne boj se. Ne ono, Bogu. Nemoj, ne ono, Bogu. Da mi se kukavcu crno me najesi još jednom da valja. Preporodio bih se, čini mi se. Omalokrvio sam i konija. Omalokrvio. Ok mene. A obezubilo se. Nema se više našta. Obezubilo, Bogo mi. Po 2 dana jaje žvaćem. Kad sam Kosavana bio na saranu. Došlo nas 12, a 16 zuba. Zamisli. Zajebo novelja. Donio on sam 6 komata. Okle novelji 6. Zamisli, 6 ima. Bože ti pomozi. Ajde. U one godine. Ajde, spremajte se. Hoćeš li? Spremajte se da idemo. Ajde. Ajde, pomozite mi da se isteljemo. Ja sam već jutro vatru imala. Koliko? 30 damo. 37 sam. 37 sam, kada je to neka vatra. Kad sam na radne akcije bio, ja sam i konija i na 46 izgonio. Ma nemoj. 46. A najviše na 42. Kako kod koga, lijepo Sava, kako kod koga. Ja vas da imam 42. Ajde, dobro, Radosave. Ajde, Đeka, ajde. Ajde, Đeka. Ajde, Đeka, ne boj se, ajde. Dobro, Radosave, ti si vas da bio mimo svijet. Mi više vatru ložit nećemo, naćemo na tebe kuvat. Pa ona mene ne vjeruje i konija. Ništa. Jadni li sam ja bračni drug kad mi žena ništa ne vjeruje. A ja, jadna, s kim se goj rukujem, opečem čovjeka, opečem. Opeče? Eno, svi pečeni kroz selo idu. Svakom ruka zavijena. Ajde, Zeka. Bogo mi lijepo Sava, ako siđe s ove kobilčine, pokazat ću ja tebe, jesi čula? Oj, djevojko milije. Pomaga Bog. Dobro, ti sreća savjeta. U Bog da, kuće. Ide, Bogo mi da umre. Bogo mi, čudim se kako sam još živ. Zdravi idu u podzemlju. Divali čovjek bješe Miljan. Šaljivđi i veseljak. No, ode nam nesretni, kod putova. Nema 2 dana kad ono bješe kod nas. Došao da se presmrt pokartamo. 3-0 za mene. Neće vidno za njega. Zaklela bi se da te pobjedio. A lako mu je pobjedit me kad na kartama kradijaše. Svaku upoznavaše. Kad je odlazio veli mi, pripazi se Radosave, kad se na kartama izgubi, hoće srce i da pušti, a puštilo njegovo, pomisli. Vidi, djece, blago njima. No mi taj duvan lijepo Sava da zavijem. Smiješ li? A što ne smijem, ko bi imao da mi brani? Pa probada te. Pa ne probada tebe. A samo velim, đavole. A, Bogo mi je sad svejedno. Sad na oče ne bi ti paru dao. Šuti, đavole. Ne vala paru. Ne griješi se. Ne pola pare. Og mene. Što je? Radosave, reče li ti ne? Ne, ništa. Sad će tebe crni Radosave, one djevojke pred bolnicu, lijepo dočekat, kojim dadime sestre jedem oca. Da vidiš sad, kukavče, kad ti počnu nekcije uderat, da ih sad vidim kako me s iglama pred bolnicu čekaju. Čuj, sestre, nijesu Bogu mi ni najdalji rod, ni da Bog. Mene će, bojim se, 10 komada zakrkat, a me vide. Neću imat kad reći ni pomaga Bog, a već je se pešas oko mene sjatit.
Kako me jednom jedna bijaše skolila s iglom. Jedva sam joj živu teko, jedva. Ako ta bidne u bolnici, Bog me se ja vrćem nazad. To nije sestra Ljeposava, to je strašilo. Mene. Kako mene, ajde. Kako žulja ovi sama, rva se na njega nasadik. Koliko je ljepše i zdravije pješke ići, vjerovat ne možete, blago vama. A to i doktori kažu. Za bolesne od srca, to je najzdravije. Ajde. Nijednoj od vas dvije na ovom panulo nije da me zamijeni, nijednoj. Da jedna reče, aj se ti Radosave malo prošetaj, a ja ću da jašem, bilo bi mi lakše. Pa aj se ti Radosave malo prošetaj, a ja ću da jašem. Neka, trpljeću ovako pa dokle mi budne. Evo, ajde. Ovako ću pa dokle se dokoturam. Ajde. Pogledaj, vas se rasresok. Otkačiše mi se bubrezi. Kok. Poliduan. Kako da zapalim, Ljeposava, kad ne dišem. Evo, pogledaj mi ovi palac. Pomodrio, taman ka pokojnom Miljanu presmrt. Pa to ti je onaj palac što sam ga ja prištulila vratima. A je li ovi? Jes, Boga mi, još ti vrnulo, to nijesam, još. Vala, kad mi na on pane, kako si me prignječila, dođe mi da siđem s ovoga kljuseta i da ti šanem dvije. Eto tako, ajde ka. Je li ti lakše? Jes. Hvala Bogu. Mene sad svaka kost boli, jadno. Kuku međa. Svaka i više no što ih imam. Ako u čovjeka ima 10.000 kosti, mene 20.000 boli. Da nijesi preladio? Može bi da jesi. Po svu noć se otkrivaš. A kako neću preladiti, kad po vas da ništa drugo ne radim, no samo vičem, zatvori vrata. Hvala ću ih jedan dan zazidati, pa onda da nemate šta zatvarati. Ajde, Zeka. Gicaš se ti noću, Radosave, obrćeš se, prevrćeš se, otkrivaš se, eto ti. Ko se gica, jedna, ko? Ti, ko? Carno se gicam i otkrivam. A ja sam noću ko mrtac, jadna. Ja umirem svaku noć, svaku, vala, i neki put i po 2 put na noć. Dođe mi da zaplačem na sobom. A što radiš po svu noć? Šutim, a šta drugo da radim? Da čeljade ima kome da se požali, pa taman ko da bi ozdravilo. Ovako, džaba. Jednu noć sam Ljeposavu 2 sata budio, ali ne pomaže. Ne bi je Bogo mi na mobilizaciju digli. Ja više ne mogu, Ljeposava. Ne mogu. Možeš. K mene. Koliko je ljepše i zdravije pješke. Eno, ja ne smijem na noge. Bojim se, mogu bi se struniti. Znam ja to po sebe. Ne može se više nikoj. Ostaralo se. Kako ko Ljeposava. Ajde, Rašo, da legneš, ajde. Ja bi sad mogao, Ljeposava, samo kad bi stio, pro ove međe preskočiti. Ti jadan nije bio dje preko međe. Vidi kolika je. Sad ću džipit preko nje. Gdje ćeš jadan? Pa ne možemo te na konja dići, a ne preko međe. Kolago govno, evo da vidim. Dobro, vjerujem ti ja sve, vjerujem. Ti mi vjeruješ. Vjerujem, Bogu. Ako vjeruješ, ne skočiju ga nikad više. Ja znam tebe, ti bi voljela da ja ne mogu. Skače prvak sela, Ljeposava. Nemoj, čoče. Samo da me nije skrljušila ova bolest. Kako bi poleti. Unuke ću naučit kako se skače. Hoćeš, Vanja.
Tu sam ja vazda bio za koplje. Najbolji osim... Nemoj, Radosave, nemoj, jadan, nemoj, Ok mene! Kuku mene pukoše mi leđa. Čekaj, pošani Radosave, stani. Lepo smo li ti Radosave? A dobro, vele, koš djecom spava, popišan ostaje. A djeve poslušah, djavo me poslušao da Bog da. Godine su Radosave, godine, jadan. Ma ne inati me lijepo se, ma vala preskočit ću, pa mi zadnje je bilo. Nećeš preskočiti više. Pa neće čula, pa ga nikad više ne poletio. Ok meni. Što si letio si, nema više. Mene. Ova mi se ruga. Koliko mene što sam dočekao da mi se žena ruga. Poleće ću lijepo sama jednom vala. Iđe ćeš. Vala poleti. A šta ja to hoću, nesretnik crni. Živim siroma mirno i pošteno. Čekam zadnju uru. Evo idem ko ovca na klanje. A ti meni tako. Dobro. Da me ti ne raniš, lijepo sam. A ko ti što veli, ja da ne bio? A ko bi imao šta i da mi reče, a? Ko? Niko ništa. Svakome mogu brk reći što hoće. Svakome. Ne spominji brkove. Što da ih ne spominjem? Mogu ovdje, svoji smo. Pušti što smo svoji. Lijepo sam. Donesi onu raki, onaj prljenac, pa mi izmasiraj malo. Ono smo za doktora spremili, jadan. Pa rećemo mu, spremili smo doktore za tebe prljenac, no smo se usput masirali, pa ti ga ostajemo duži. Ajde, što čekaš? Dobro, hoću, aj spremi se pa ću polako. Kako ću, hoću li... Okreni se. Hoću. Ček. Samo polako. Go. Ajde. Tako. Aj, trljaj. Evo. Trljaj. Evo k mene. Ajde. A ne toliko, ja te naša. Nijesam mnogo. A što je ne ugrijala se ti nikad. Pa nijesam ti lijepo sam rekao da me kupaš. Slana te ukupala da Bog da. Ama ne prosipaj mi porobi. Misli će one kučke u bolnicu da sam se upišao. Tako da. Ajde, još uspije malo. Samo ne prosiplji lijepo sam, mozak ti se prosi. Tako. Sad malo dolje. Tuda, to. Jače malo, imaš li prste? Baš tu. Ne na to mjesto. Ma ne na to mjesto, sram te bilo. Malo gore, malo gore. Ajde, gore malo, gore. Ajde. Tako. A ne gnječi, lijepa sama. Ne pritiskaš kupus. No živo čeljade. Kuku, udavi me. Aj dosta. Ko nije? Mene. Prevrni me i ko nije jedna. Ajde polako. Mene. Čini mi se da mi je malo lakše. A je li ti lakše? Bogovi, ne znam, vidjet ću kad ustanem. Proće to, proće. Hoće. Hoće, Bog. Brzo će mene sve proći. Lijepo sam. Bogo mi bi valjalo jedan gutljaj te rakije da srknem, da ako krv prođe. Voli? A ne znam, smijem li. Što? Što? Pa lijepo znaš da imam one emeroide. A ti si tražio, pa evo je. Pa ja sam samo rekao što bih volio. A da je začepljen? Nemoj začepljati kad je očepljena. Daj, vala, kad si navalila toliko, pa ha. Bogov je dobra. Što mi ovo trebalo? Ako me ovo načera, kuku, me nešto učinjeg. I ako ne prorade, okini mi nos. Kuku mene, a kako ću sad na konja? Oće od rakije. Oće li?
Sluti ti, Ikonija, samo ti sluti. Eto si ko gavran. Ja to ti ravno nije. Tako vele. Vele da najbolje hoće od rakije. Aj, ćoti to. Ma neće oni sad, jadno, znam ja. Pošlje će biti muk. Pošlje. Oni sad miruju. Kad dođem do bolnice, bit će muke. Ok mene. Čuđavo. Da se porađam, lakše bi bilo. Čula sam da ih spasuje liječi. Jesi li? Jesam. Ima ništa na svijet, bijeli što ti čula nijesi. Ma okle sve to ti saznavaš, Ljeposava. Ljudi moji, na koje ti se to guvno svaki đavo kaže, pitaj Svetog Žarka. Nema Sveti Žarko. Ima Ikonija. Taman Sveti Žarko ima. Ja nijesam čula. Kako nema, ima li svi sveti? Ima. Pa eto vidiš, kad ima svi sveti, onda se može tu uđe i Sveti Žarko i šta mu fali? Mogla bi ja Spasoja priupitat. Hela, obavezno, Ljeposava, obavezno. Ajde, vrni se, pa izađi na kakvu glavicu i razglasi da se Radosavu raščetala guzice. Ajde, obraz ti može podnijeti. A mogla bi ti pomoći, ja da ne bi. Ajde, obnaruduj svim, ajde, udri na sva zvona, iziđi na ulicu, pa iz svega mozga, nemoj da ko ne čuje. Kuk mene, Ikonija, ajde da odigramo jednu partiju karata, da razbacam posljednji put s tobom, ajde. Ajde da pojitamo, nemamo kad. A što, ti nećeš, jel? Pa ne, nego reci, neću, ljudski je. Nije da ti, Ikonija, nećeš, no neću ja. Eto, nisi jednom od vas neću. Jaki ste mi vi protivnici. Ajde, đavole, požurimo, kiša će. Oklen, znaš? Jo, nešto me probode pod pleća. Protnu me kroz leđa. A kad bi po mome žiganju bilo, ne bi prestajala. Poplave bi bile. Morali bi čancima kod doktora ići. Tebe u 40 godina jednom žigne i onda će baš kiše. Ne sprdaj se, đavole, ne sprdaj se. Ajde, Ljeposava. Oj. Dodaj mi one zelene da popijem. Evo sad ću. Ajde. Zašto su ove? Boga mi ne znam zašto su, samo znam da su ove najbolje. Dobro. Aj sad da se kreće. Miljane, od velike, teške bole, mučeniče, bratsko krilo, izgubljeno. Još 3 sata, pa će saraniti Crnog Miljana. Toga mi je trebalo neko od nas na saranu biti. Red je bio. Trebao si ti. I Boga mi ko da ja neću, to da mi nije stalo. A ne veliš, mogu li? To te nije briga. Mogla bi ja otići, nije još kasno. Važno je da neko od nas vidne. To bi ti bez mene. Bili časti ti. Tebe je muž bolesan, Ljeposava, nasmrt, a ti bi da se provodiš. Da ne bi u banju. Mamo oreoli, biti tamo kakva si, znam te ja. Aj, ne pričaj tako ti Boga, važno je čovjeku otići na žalbu. Ako da ja ne znam što je važno, a što nije. I kako je ljudski običaj. Ja znam da sam sad ja u selu ostao jedini drug sam sebe. Svi su moji drugovi poumirali odavno. Pušti me, Radosave, tako ti Boga. Da te puštim? Puštena si, Bogovi, nema koji više. Puštena si, u kuću se ne savijaš. Samo zvrndaš s pokajanja na pokajanja. Ništa ti nema milije Ajzeka. Ništa ti milije nema no kad nek umre.
Bože, ti sačuvaj što pričaš. I to što si čula. Pa dobro, neću otići. Ali ajmo da stignemo bar u bolnicu. Nije to što ti nećeš otići, no što ti ne dam ja, Ljepostava. A to je razlika. Razlika, Bogu. Šuti ti. Šuti. A ti jedva čekaš, Ljepostava, da ja ostanem u bolnicu, pa onda da ti praviš krugove kud je tebe volja. Mene je danas u pitanju, hoću li živ se više vrtat kući. Moj Miljane, moj dobri druže, evo ti ne mogu nikako na Saranu doći. Napanule su me velike muke. Brzo ću ti se i ja pridružiti. Nema mi druge, no da ti ovdje odam poštu sa 1 minutom ćutanja. Mirno. Laka ti crna zemlja bila. Laka ti. Ajde. Ne bi ko vođa drugo rekao, a bio je Cicija mimo ljude. Nikad na karte duvan donio nije. Nikad. Vas da ćaše reći, zaboravio sam kutiju ili zaturila mi se neđe. Pa kad se dokopa moje, sve mota cingar na cingar. Ždi je jedan na drugi, a po 5 komada nasloži za ovo. A imao je uši. Mogo je zadnjih drvljanih nasložiti. Rado sam. Osta Zorki, Miljanoj lijepa pensija. Da ne biti penziju, lijepo sada. Puštite sad penziju, no bili ti Radosave nešto jeo. Boga mi bi valjalo da se okrijepimo, pođo smo jutros na brzinu. To je vas briga bigli ili ne bigli? Da spremi. Ela, na sjeci pršute. Ne bih ti je vala založio, lijepo sa vas slušaj. Ne pa da mi se majka digne, ne, Bože sačuvaj. Naše će lijeti lijepo, sova naše će Bogom. Vala, ne bih ti je zalago lijepo, sova. Ne da na čekla nijesi više no otrov. Aha, eto. No i opet velim, šteta je bacit ovakvu na faku. Što jes. Da nema još jedno jaje. Ima, kako nema. Da. Ko je ovu moto lijepo se? Ja sam. Ti? Ej. To si ti namjerno, jeli? U ovu stranu, gdje su čitulje. Pogle, koliko ih je, pogle. Eto, šutra, jedan više. Jezik pregrizo da Bog. Eto ti tako, ovi su se najeli za vaš život. Sad su svi siti. Dodaj mi malo vode da popijem. Numi ovu demiđanu da popijem malo vode ako nijeste gluve. Očepi. Prašjelo ti da Bog da. Što je? Bogu mi sam znao lijepo sam. Sad ću se naduti jadno. Pa muke dokle se ne stvari. Rekao li ti lijepo sam da ne mogu da jedem?
Rekog li ti lijepo sama da me ne nutkaš? Zdravo mi nije. No, tebe džabe govoriti. Ti si gluva. Za sve što ja rečem, za sve. Nijesi treba toliko. Gdje iđede Božju silu ja da ne bio. A što si mi toliko turila? Lijepo sam, a što? Za inat sigurno mene. Mislila sam zaludu da ćemo i nas dvije neku zeru izjest. Zato sam i našekla. Neka mene. Neka nije, Ikonija, neka nije. Mene svako čudo evo udrob. Ko da kamenje nas loži, a ti veliš neka tebe. Neka tebe. Ku mene. Treba si tu muku s nama podijelit, ja se ne bih ljutila. Dodaj mi lijepo sa onu crvenu. Ona je za svakog djavola najbolja. Koju će mi vodu u stomak naći. Kada rasjeku, bit će da pljusne. Biće ih onda mokri tamo u bolnicu. Evo, sad ne smijem ni injekciju primiti. Što? Tako što, pa vas sam vodem. Sad u mene nema krvi. Tu sam je rasplakao vodom. Bolje što si jeo. Valja za krv, popravi se. Koju krv, Jana, koju krv? Od mene više krvi nema. Kuku mene, ja. A i nema kudijem teći Ikonija kroz ovu čapru. A ne da se popravi. Nađe li to crvenu lijepo saba? Ma ne pij toliko lijekova, ne valja, đaole. Pomaga Bog, zekune. Što mu bi? Da nije nešto ljut na nas. Ne znam. Znam ja. Neki dan je dolazio kod nas kući, vi bija se neće išljegle. Veli, ja sam za ogradu groblja i popravku crkve pisao 10 miliona, veli. 10? A to on onako reče usput, znaš, ko da mu se omaklo. A znam ja došao da vidi i da čuje koliko sam ja pisao. Ja mu onda velju, a ja sam Zeko pisao 15 miliona. Što to reče? Jesam bogovi. Kad ču, ko da ga vrelom vodom polik skoči, nemam veli kad siđet, utrku sam, mislim se ja znam ja kaka te trka uvatila. Pa onda, umalo pro praga vrat slomio nije, preskoči jedan stepenik, pa kad odleće dolje, pa ljudi. Kakih crnih 15 miliona, Radosave? Jesi li pri sebi, kakvih 15? Iće do govno bogomi, ali bi šta će. A oklen, Radosave, oklen. Oklen se, kude se? Pa ko te to za jezik povuče, ja da ne bio? A ne bi mi iz kuće izlazio, jadnan. Povazdan bi samo pričao i sabirao koliko je ko dao i na koje sam ja mjesto. Vako mu pokazak, pa nek Bog me košta što košta. Ajde. Mora malo prileći lijepo Sava, eto. A samo mi vi ne dajte da zaspijem. Radosave, diži se jadan. Gdje smo ovo? Pošli smo u doktora Zaludu, u bolnicu. Pušti ste me da zaspe. Kuku, Miljan. Eto, mogao sam i ja kao Miljan pobršiti. A koji me puštiste? I koji legao, đavo me legao. Evo, sad su mi pune kosti. Vlage, sad će morat da me cijede. Ajde, spremajte se. Novi tu kapu. Ništa čovjeka ne može da ugnjavi ko grdan san. Sve mi se u glavi muti sad. Ajmo, ako stizat mislimo, ajmo. Ajmo. Jesi li što snijevo? Ma jesam sve jednaku mutnu vodu. Pa onda kako jedem neko meso, zamisli.
No i to, pa onda okrečiš mi sobu, a 3 mi zdrava zuba izvodiš je, pomisliš. Bože ti pomozi. Ti kad usniš, 1000 kasti ga usniš u isti mag. Dobro veliš Bogom. Pa onda snijevam kako jedem neko grožđe i naka jaja. Pa kako punu kuću jaja snijeg, ajde. Ajde, kreći. A sve ta jaja sitna ko džinđuve. Ajde, dosta je, nemoj više sanjati. Zamisli. Stojite. Ajme, skinite s konja. Nemoj slazit s konja, nećemo nikad pješke. Moram, lijepo sama Bogom i ne bih da ne moram. Imam nekog posla, no ne znam gdje ću. Sad kad počne jaukat, znajte da se s dušom dijelim. Kakvog posla imaš, kuko nesre? Ku jedok i bik, noliko. Sad će muke. Nema operacije koja je teža no ovo što će biti. Istrpi do ugrad. Da istrpim? Kako? Ne pitam se ja tu ništa. Strah me je Ljeposava da će se oko mene okupiti ljudi kad počnem koje vitezat. A dobro je da te glava više ne boli. Mene glava nije ni boljela. A jutro si reka da te boli. Pa rekao sam za zatiok. Pa to je isto, Radosave. Može biti kod tebe, a kod mene vidiš nije. Meni je zatiok pozadi. Bogo mi se meni čini da bi se ti odmah vrnuo. Strah te. Mene strah, mene. Tebe. Mene, ovoga ođe. Tebe taman tu. Vala, ako ti prišijem jednu uzuvo, vidjet ćeš koga je strah. Bogo mi ću se ja danas pregledat, nešto mi nije kako valja. Ti ćeš živjet ko gavran. Mene i još 2 ćeš ti naživjet. Diži se, Radosave, otole. Ajde, krećemo. Eno bolnice. Ogle kako se bijeli odseo jebe. Ja ga tamo ići neću, mene tamo na noć čekaju. Vrnut ćemo se, Ljeposava. A ja ću kući ležat, pa kad naiđe, nek naiđe. Hoćeš, Radosave, hoćeš. Da vidimo kako ti je, vakat je. Lijepo mi se učinje da sam ono ja. A muči, đavole. Nije ovo. Sad o mene razgovaraju. Dogovaraju se kako da mi saopšte jad. Ja se izgleda vrtat neću. Kako su mi usta suva, Bože. Hoće to ostra. Hoće li, ostra. Lako je tebe, Ljeposava. Eto si se uzdudučila, moš tako do uvijek. Mogu, ne mogu. Moš. Preturit ćeš ti vaki, ko što sam ja, još 2 pro glave. Hoću, Boga mi. Kako su mi suva usta, niđe pljuvačke, niđe više ono da sam mrtac. Radosave, pošto čekamo ođe, mogla bi ja trknut do prodavnice da kupim pođešto. Mogla bi uzeti limuna da otreš usta. Bolje.
A pošto je? 200.000. Šta veliš? 200.000. 200.000? Neće ga taj limun u moju kuću ulaziti. Ne li doklen sam ja živ. Pa ja to zbog tebe. Neka, sad mi je svejedno. Pa da kupim samo pol kila. Tako ćeš, oca mi jebi. A ako ga uzmeš, nemoj se više vrtati. Što ja da ne bio? Dobro ti razmisli što. Nemoj poslije da ispane kako nijesam rekao. Ajde, đavole tam. Neka ti bude. Kako li je, mila moja lijepi, da se malo prošeta do prodavnice. Otvorite jedan prozor. Ugušik se. Vić. Nema ih još. Nema. Sigurno smišljaju kako da mi tugu saošte. Ma otvorite prozor, zraka mi treba. Ne viči, Radosave, ne viči, nijesi u planinu. A ne daj, otud gađe je vjetar, jadan. Ne viči, ne arlauči. Ugušik se. Pogledaj, a ne sad ni taj, jadan, otud nešto smrdi. Ugušik se, brate, ugušik se. Ti đavole. Nema ih još. Ma lijepo sam, nemoj mi iti ćerat inat. Otvorit ću krov ove bolnice, ugušik se, brate. Rado sam Knežević. Ja sam, sestro, ja sam, brate mili, ja. Evo vam rezultati. Mogu li grđi biti? Sve je u redu, svi nalazi su u granicama normale. Čeka, pa neće onda biti moji nijesu, drugarice. Znači? Pa moji su, ubij Bože, moji su kak je još gledala nijesi. Nađi ti tamo neke druge, pronađi neke gdje ima najmanje krvi, a najviše šećera. Eto, iđe pritisak da bi mogao za centralu valjati, pa mi ih donese. Tako. Pa jeste li vi Radosav Knežević? Jesam, Bogom mi da oprostiš što da krijem. Pa nosite onda ovo, vidite li koliko ljudi čeka? Ajde, Radosave, ajde. Vuković, Drago. Pa neka čekaju malo, brate, nek pričekaju malo. Provjeri to, molim te, provjeri još jedno. Vuković, Dragoljub. Ću sad Dragoljuba proći. Pogledaj, molim te, Bio si, eto ti. čovjek zdrav na ovi papir, a vamo samo što umro nije. Zdrav si. Jakijeg doktora. Vade krv iz prsta. Ču krv iz prsta. Ja se napred žalio nijesam. Pogled, kumin te Bogu. Kad su mi snimali pluća na one legere, žignu me nešto niz lijevo pleće, pa onda sastavi niz krsti, pa dolje u noge. Iljade noževa, kao da se sastavilo. Ma fisno, brate, oba oka da ispanu. Bogu dušu, Bog je neće. Pogledaj, molite, čuli snimak dobar, pogledaj. A šta mogu oni vidjeti na oni aparat za pominuta? Šta? Ne mogu ništa. Mogu više noti. Jes, a još doktor i ne gleda u mene. Ne gleda u mene, samo tamo s nekim priča. Puši od tabaka i ova što puši. Pogledaj. Pije kavu, ali ne nudi, Bože sačuvaj. A vamo snima mene. A drugo bi bilo lijepo sam da su me snimali čitavi dan. Pa onda da uvate, brate, ono, kad se ja s dušom razdvajam. Ovako, brate, šta mogu oni? Druže, Šta je? to su vaši rezultati i svi su vam u redu i tačka. Slušaj, drugarice, žalit ću se ja na ove rezultate. Imam ja drugova i prijatelja koji su i na vas. Slušaj, žalit ću se glavnom direktoru, žalit ću se upravniku vašemu. Pa znam ja najbolje kako sam Ljeposava. Ma, oni su mene s nekim zamijenili, brate. Dobro, ajde, idi se žali tamo, samo mi se niče više čuči. Sami se šalim, ajde mi će Marković Predrag. I ko nije Knežević? Ja sam. Evo, izvolite, sve vam je u redu. Hvala. Molim, Ljeposava Knežević. Ja sam. Ljeposava, vi morate odmah u bolnicu. Ja. Morate. Dobro je meni Radosave, jeli? Dobro, sestro. Dobro, ajde sa mnom. Gdje ćete sa mnom? Ajde sa mnom, Što? A morate. A nije mene ništa, dobro sam ja. Dobro, nije ništa, bit će dobro, ajde sa mnom. Gdje ću, Radosave? A nije njoj ništa. Dobro, neka ide sa mnom, ajde sa mnom. Što bi ja tamo? Ajde, bit će dobro, ajde. Ne bi ja tamo. Mora. Ne bi, Radosave.
Pa što me vodite? Ma morate. Ajde samo, ma. Radosave, dobro je mene. Dobro je, evo ti ovo. Ona u bolnicu. A šta je oj fali? Trče po svu noć, ne da mi zaspat. Zvijuče, trubi, ptice plaši, a ja po svu noć ko tenac dežuram. Šta ću sad? Sad sam gotov. Sad mi spasa nema. I da sam najzdraviji, sad bi pao u krevet. Eto. A gdje mi je turila one aspirine za pogled? Pogled, pola mi odnese. Što me ti, sestro, tako gledaš? Da se ne bi udala. Udala bi se, a bi te neko zatražio. Kuj ću ja sad, crni u gori, kukavac. Šta ću sad? To kad uvati ne pušta. Kuj ću ja sad? Kako ću nesretnik sam? Oteku. Ja u životu ono vidjela nije. Nakon nešto da čovjek propadne, da otekne. Oteko, uplavio, ublijedio onaki čovjek. Pa straga je bilo pogledati. Jes, hvala. A Bogo bi se vidjelo na njega lijepo sam. Na noge se tako vidi. Jes. Upita ga juče da ga malo okuražim. Kako si danas, crni Miljane, jeni ti što lakše. A on ko zađevala veli, dobro, nikad bolje. Eto, vidiš, ko da je znao. Crno čeljado. Napuni čovjek 80 i neko nam nesta. Man, ko da ga ko utrnu, ko elektriku. Jes, hvala. Sarana je sigurno utri. Treba otići. Red bi bio. Red. Og mene.
ne osjećam da je moja. Čuješ? Reko, nije vala, pa vjerovo, ne vjerovo. Veli, Boga mi se Radosave, čuvaj, nije to bez neke. Ne, Bogom. Žiga li žiga? Žiga? A žiga, jadna žiga, probada, fiska, skube i trne. Sve na jedno. Sve vala na jedno, na gomilu. Evo, trne mi sad za pleće. Čekaj, evo sad ću ja. Gdje za pleće? Kako gdje? Pa gdje, za koje pleće? Pa za ovo pleće, te mi je vezano za srce. Za ovo? Ovo te je privezano za srce. Eto. Tako. Evo sam ti stavila venduzu. Jesi li? Jes. A dobro. Polako. A gdje ovo ikonija više? Gdje li zvrnda? Zvrnda povazdan. Taman kao da mi nije sestra. Ma gdje sad kad mi najviše treba, da Bog da vrat slobila. Otpravio si je da uvati neku pijavicu. Pijavicu? Pa ona kode i građe. Poslao sam je da uvati pijavicu, a ne da uči botaniku tamo. Što je, Radosave? Boga mi, ni mene nešto nije dobro, Ljeposa. Ne nešto. No mi ništa nije dobro, jadna, ništa. Evo, žiga me, evo odavde. Pa završi sve ovamo za pleće. Evo sad ću ja tebi da stavim venduze. O, trne mi zamisli glava. Glava? A neki već ovo i udrov skube. Udrov, kako udrov? Udrov, ko zna. Nije ovo ništa da valja. Nije tako mi Boga. A znaš li da je i pokojnog Miljana pođeka 2 košćeva? Jeli? Jes, jadna tamo ovako. Na ista mjesta. Pitao sam ga, gdje te Miljane najjače fisne? Veli, vođe, ček da ti kažem, evo vođe, veli. Reko, pa i mene, taman tun. Zamisli. A pitao sam ga, a voli li tebe Miljane glava? Veli... Miljane! Pošteni domaćine! Dobri plemenite! Vlastiti junače! Učiću i Obrakoviću! Crni Miljan. Miljan. Ko bi to rekao, sačuvaj Bože. A ko da je sad odavde otišao? Evo juče, evo ovdje je sidio. Pomjeri se s mjesta, đavole. Žalio mi se. Viko je nesretnik zaludu. Viko je, ja ću jednom umrijeti, Radosave. No mi niko ne vjeruje. Sjećam se. Šta ćeš? Kad đavo hoće, možeš se žalit povazdan. Džabe, možeš Bogom i koji vitezat ne pomaže. Ono, kad hoće. Baš hvala. Kad hoće. A gdje se podbuo? Pozelenio.
Crni Miljan. Miljan. Ko bi to rekao, sačuvaj Bože. A ko da je sad odavde otišao? Evo juče, evo ovdje je sidio. Pomjeri se s mjesta, đavole. Žalio mi se. Viko je nesretnik zaludu. Viko je, ja ću jednom umrijeti rado sebe. No mi niko ne vjeruje. Sjećam se. Šta ćeš? Kad đavo hoće, možeš se žalit po vas dan. Džabe. Možeš, Bogom i koji vitezat ne pomaže. Ono, kad hoće. Baš hvala. Kad hoće. A gdje se podbuo? Gdje se podbuo? Pozelenio, oteku. Oteku. Ja u životu ono viđela nije. Nakon nešto da čovjek propadne, da otekne. Oteko, uplavio, ublijedio naki čovjek. Pa straga je bilo pogledati. Jes, hvala. A Bogo bi se vidjelo na njega lijepo samo. Na mnoge se tako vidi. Jes. Upita ga juče da ga malo okuražim. Kako si danas, Crni Miljane, je ti što lakše? A on ko zađevala veli, dobro, nikad bolje. Eto, vidiš, ko da je znao. Crno čeljado. Napuni čovjek 80 i neko nam nesta. Man, ko da ga ko utrnu, ko elektriku. Jes, hvala. Sarana je sigurno utri. Treba otići. Red bi bio. Red. Mene. Što je Radosave? Boga mi, ni mene nešto nije dobro, lijepo sam. Ne nešto. No mi ništa nije dobro, jedna, ništa. Evo, žiga me, evo odavde. Pa završi, sve ovamo za pleće. Evo sad ću ja tebi da stavim venduze. O, trne mi zamisli glava. Glava? A neki veđao i udrov skube. Udrov, kako udrov? Udrov, ko zna. Nije ovo ništa da valja. Nije tako mi Boga. A znaš li da je i pokojnog Miljana pođeka 2 košćela? Jeli? Jes, jadna tamo ovako. Na ista mjesta. Pitao sam ga, gdje te Miljane najjače fisne? Veli, vođe, ček da ti kažem, evo vođe, veli. Rekao, pa i mene, taman tun. Zamisli. A pitao sam ga, a voli li tebe Miljane glava? Veli, ne osjećam da je moja. Čuješ? Rekao, nije vala, pa vjerovo, ne vjerovo. Veli, Boga mi se Radosave, čuvaj, nije to bez neke. Ne, Bogom. Žiga li žiga? Žiga? Pa žiga, jadna žiga, probada, fiska, skube i trne. Sve na jedno. Sve vala na jedno, na gomilu. Evo, trne mi sad za pleće. Čekaj, evo sad ću ja, gdje za pleća, nikad. Svaki dan viče, zov se popa, javi Zoru i čekat neće. A kad ga zovnu, a on veli, ajde pope, podijeli karte da igramo vircike. Ne spredaj se sa strikom, lijepo se ova jadna. On siroma i onako neće dugo, pa će ti pošle žalbi, što mu vjerovala nijesi. Oće, kako ne. O, Radosave,
Evo me, Joksime. Ako Bog da na srećni put. Ovako ga ti, Joksime, na svaki sretni kreto. Što? Ja idem na operaciju, a ti veliš na sretni put. A ošta to da te operišu ako Bog da radosave? Šta ti je? Moj Joksime, čuo šta? A ošta neće. Mene treba sve operisat. Sve. Kad me otvore, neće ni doktori vjerovat. Neće jedan san dosta biti. Biće mobe da se kupe po bolnici. Ma nemoj. Istinu ti pričam. Pa ne ti ga nesretni Miljan. Pošao čovjek od doktora da uzme očajle, a oni mu šećer našli. Jebe mu oca te danas u mene neće naftu naći. Ajde, neću saj se radosave. Čuj naftu. I nju vidjet ćeš. Mi, Joksime, moramo itat. Ko zna do bolnice, hoću li živ stizat. A ja evo krenuo na saranu nesrećnom Miljanu. Miljan umrije u snu. Ne smije se više ni zaspat, što se čovjek prvo sa svakim izljubio ne bi. Ajde, srećni mi put bio. I sretni i tebe samo, Joksime. Sretni ti put, govno u kurini si. Neka, moj Radosave, neka. Biće doktor tamo. Koji jebeni doktor? Dakle, u bolnicu bidne Jovan Milutinov. Znamo ga pa će ti on pomoći. Dakle, se on pregleda. On me gledat neće i konija pa da je jedini doktor na svijetu. A što neće? Bio sam ja jednom kod njega. Nešto me uvatilo za vrat, kriv pred njega stigo. Vidio bolje ozadno, osprijed. Požalio mu se ja lijepo sama da me vrat stisnuo. Sa 100 čuda sio pred njega i poturio mu glavu pred nos. Kad on zviz, gađe me u koljeno. Jesu, koljeno. Pucaš Radosave svega. Ma u koljeno zadnje mi preobuke. Kuku mene. Reko, šta radiš to, Jovane, šta ti je, jesi li pri sebe jadan? Znaš li gdje me gađeš? Vrat me ukočio. Ništa, on jebe mocano i opet zviz u drugu. Jes, taman i udrugo. Bože, ti pomozi. Aj, požur, požur. Ama udrugo, jadno udrugo i to čekićem. Kuku. Reko, slušaj, Jovane, gađi ti tvog oca u nogu. A mene, ako još jednom gađa u nogu, Bogovi ću ja tebe u nos. Neka si vala. Svaki tako pregleda. Kako? Svaki gađe u nogu. Ma nemoj, ko da ja nikad nisam bio kod doktora, no ti da mi kažeš. Jedino Jovan gađe, niko drugi. Nije no svaki. Jes, kako ne. Eto, ima i doktora, pa ti zakuju noge. Jes, Radosave, Ajde. Da Bog da i tebi zakovali obadvi. Viđi poganulje. Čutite. Šta se pustile jezičina? Što je Radosave? Što ti je? Lijepo sad, dodaj mi te crvene da popijem vakati. Mene. Neka jadna, neka zeka. Ne boj se, Radosave. Mene. Ne boj se ti, ništa. Mene. Uzmi to. Evo. Daj mi jednu tu. Dodaj mi vode, lijepo sam. Izvodi taš. Hoću. Polako ti, Radosave, polako. Evo, ni gutat ne mogu. Ni gutat. Evo, pogled koliki je ovi trun. Evo, vidi. Jedva niz grlo siđe. Ma šta veliš? Ne može ni kap vode da se dolje skliza. Ni kap. Ni kap. Ništa. Ni vazduh. Što je, Radosave?
Što ti je? Evo, sad ne dišem. Ima 5 minuta za diso nijesam. Ima li toliko čast? Najmanje. A nije to ništa, pa nije ništa to. Mene se desi pa ne dišem po 10 minuta. Po 10 minuta. Jel ti dišeš na škrge? Ama ni po i 20 minuta ne zalaže zraka nekad kad me uvate muke. Hoće to. Hoće. Ajde moja zeka. Aj polako. Ajmo jadna nebila, ajde. Samo polako. Ajde. Pleće, gdje za pleće? Kako gdje? Pa gdje za koje pleće? A za ovo, jada za ovo pleće, te mi je vezano za srce. Za ovo? Ovo te je privezano za srce. Eto on. Eto. Tako. Evo sam ti stavila venduzu. Jesi li? Jes. A dobro. Polako. A gdje ovo ikonija više? Gdje li zvrnda? Zvrnda povazdan. Taman kao da mi nije sestra. Ma gdje sad kad mi najviše treba, da Bog da vrat slobila. Otpravio si je da uvati neku pijavicu. Pijavicu? Pa ona kode i građe. Poslao sam je da uvati pijavicu, a ne da uči botaniku tamo. Gdje mi je sin? Smuca se po svijetu, bilome, a otac mođe krepava. Neka ga neka. I Bog me ostavlja. Da ne bi kavu. Da ne bi kavu. Veliš i to kavu? Velim. Đavo ti je popio. Manit ti je svrkao. Što? A čuli šta sam ovaj čas rekao? Čuk. Pa čulo te čudo u mozak što pitaš. Smetnula sam šta si rekao. Smetnula. Ko da sam onomad rekao. Što je? Što ti je, Radosave? Guši li te? A ne, jadna, ne, što bi me gušilo? Eto, pitam. Najbolje da me sad počne još i gušiti. I ovako, ko zna dokle će. Ne sluti, đavole. Nek se zna, Ljeposava. Nek nije iznenada. Nemoj pošlje da ispane da rekao nijesam. Evo ova. Gdje si ti izvrndo više? Ja te poslao da uvatiš 2 pijavice, a ti ko da botanik učiš. Nema pijavica. Tebe svejedno što ja vas dan dušu puštam. Miljan umro. Čuli smo. Pa je li baš umro? Usnu. Usnu? Ljeposava, skidaj čaše. Prešćaklo ga na spavanje. Lego, zaklopio oči i gotovo. Lezi sad, majčin sine, odmori. Ljeposava, diži me, Ljeposava, diži me. Zaspi ga sad, junače. Kreni, ako srca imaš. Evo, aj se primakni sad krevetu crni Radosave da odmoriš kosti, ako ti basta. Taman ja pred kuću kad čuk lelek i kuknjavu. Čekaj. Slušaj, Ljeposava, ti iz ove kuće iskročila nijesi da smrt za tobom glavačke ne uleti. I ako ćeš ga više mrdat na sunce, ne ogrijalo me da Bog da. Eto ti, sjeđe ćeš vještice tu u kuću. Da ako pođeko ostane živ. Te čuješ, molim te, što bi nesretniku usnu umrije. Ode nam i Miljan. Otkazaše nogi. Što je? Što je? Koliko mene, evo, manta mi se nešto u glavu. Ja sam gotov. U glavu, daj vode. Koči se vilica. Koči se. Evo mu se skamenila. Pa ja se nisam dokopat neću.
Vrti. Prsni ga, prsni. Vrti mi se u zemlja. Kuku mene, vrti mu se zemlja. Čekaj, ajde, daj mi kušin. Aj lezi polako, aj lezi. Ček. Gdje ćeš? A će da leže kukavice sinja. Što? Čuli da je Miljan ležeć umro. Čuvaj, naložite. Pometog se. Ajde, spremajte se brže. Spremajte se. Vodite me kod doktora. Ja vi zoru iščikat neću. Ajde, brže, lijepo Sava. Minuti su u pitanju. Ova opaka bolest ne čeka da se vi spremite. Kako mene. Pogle, manica konja, polako, vetinjo konjska, što ti je, koji ti je, pogle. Lijepo i životinja predošetila da nam se bliži rastanak. Evo i ruke mi se sad znoje. Po pokojno Miljan. Tu reče to jezik pregrizla. Nazdravlje tebi. A nije to kod tebe Radosave ništa. Eno ti ga stric Zarija 90 kusur na Krka. Još ga čula nijesam da veli dobro. Ono bješe kod nas. Došao da se presmrt po kartamo. 3-0 za mene. Neće bitno za njega. Zaklela bi se da te pobjedio. A lako mu je pobjedit me kad na kartama kradijaše. Svaku upoznavaše. Kad je odlazio veli mi, pripazi se Radosave, kad se na kartama izgubi, hoće srce i da pušti, a puštilo njegovo, pomisli. Vidi, djece, blago njima. No mi taj duvan lijepo Sava da zavijem. Smiješ li? A što ne smijem, ko bi imao da mi brani? Pa probadate. Pa ne probada tebe. Ja samo velim, đavole. A, Bogo mi je sad svejedno. Sad na oče ne bi ti paru dao. Šuti, đavole. Ne vala paru. Ne griješi se. Ne pola pare. Og mene. Što je? Radosave, reče li ti ne? Ne, ništa. Sad će tebe crni Radosave, one djevojke pred bolnicu lijepo dočekat. Ko im dadi ime sestre jebe moc. Da vidiš sad, kukavče, kad ti počnu nekcije uderat. Ko da ih sad vidim kako me s iglama pred bolnicu čekaju. Čuj, sestre, nijesu Bogu mi ni najdalji rod, ni da Bog. Mene će, bojim se, 10 komada zakrkat, a me vide. Neću imat kad reći ni pomaga Bog, a već je se pešas oko mene sjatit. Kako me jednom jedna bijaše skolila s iglom. Jedva sam joj živu teko, jedva. Ako ta bidne u bolnici, Bog me se ja vrćajem nazad. To nije sestra Ljeposava, to je strašilo. Mene. Kako mene, ajde. Kako žulja ovi samar, vas se na njega nasadik. Koliko je ljepše i zdravije pješke ići, vjerovat ne možete, blago vama. A to i doktori kažu. Za bolesne od srca, to je najzdravije. Ajde. Nijednoj od vas dvije na ovom panulo, nije da me zamijeni, nijednoj. Da jedna reče, aj se ti Radosave malo prošetaj, a ja ću da jašem, bilo bi mi lakše. Pa aj se ti Radosave malo prošetaj, a ja ću da jašem. Pa neka, trpljeću ovako, pa dokle mi budne.
Ajde. Ovako ću pa dokle se dokoturam. Ajde. Pogledaj. Va se rasresok. Otkačiše mi se bubrezi. Kok. Poliduan. Kako da zapalim, Ljeposava, kad ne dišem? Evo, pogledaj. Pogledaj mi ovi palac. Pomodrio, taman ka pokojnom Miljanu presmrt. Pa to ti je onaj palac što sam ga ja prištulila vratima. A je li ovi? Jes, Boga mi, još ti vrnulo, to nijesam, još. Vala, kad mi na pane, kako si me pregnječila, dođe mi da siđem s ovoga kljuseta i da ti šanem dvije. Eto tako. Ajde, ka. Je li ti lakše? Jes. Hvala Bogu. Mene sad svaka kost boli, javno. Kuku međa. Svaka i više no što ih imam. Ako u čovjeka ima 10.000 kosti, mene 20.000 boli. Da nijesi preladio? Može bi da jesi. Po svu noć se otkrivaš. A kako neću preladiti, kad po vas da ništa drugo ne radim, no samo vičem, zatvori vrata. Hvala ću ih jedan dan zazidati, pa onda da nemate šta zatvarati. Ajde, zeka. Gicaš se ti noću, Radosave, obrćeš se, prevrćeš se, otkrivaš se, eto ti. Ko se gica, jedna, ko? Ti, ko? Carno se gicam i otkrivam. A ja sam noću ko mrtac, jadna. Ja umirem svaku noć. Svaku, vala, i neki put i po 2 put na noć. Dođe mi da zaplačem. Leonte, a što radiš po svu noć? Šutim, a šta drugo da radim? Da čeljade ima kome da se požali, pa taman ko da bi ozdravilo. Ovako, džaba. Jednu noć sam Ljeposavu 2 sata budio, ali ne pomaže. Ne bi je Bogo mi na mobilizaciju digli. Ja više ne mogu, Ljeposava. Ne mogu. Možeš. K mene. Koliko je ljepše i zdravije pješke. Eno, ja ne smijem na noge. Bojim se, mogu bi se strunit. Znam ja to po sebe. Ne može se više nikoj. Ostaralo se. Kako ko Ljeposava. Ajde, Rašo, da legneš, ajde. Ja bi sad mogao, Ljeposava, samo kad bi stio. Pro ove međe preskočiti. Ja nije bio dje preko međe. Vidi kolika je. Sad ću džipit preko nje. Gdje ćeš jadan? Pa ne možemo te na konja dići, a ne preko međe. Moja zeka. Ajde, moja zeka, nije ni tebe lako s njim. A kako je mene, moja zeka? Ajde. Stojte. Da malo odmorim. Skinite me s konja. Ajde, konja. Polako, ja. Čekaj, drži to gore. Drži konja. Ajde. Ajde, zeka. Prostite. Ljeposava. Vidi, ima li vi kako čudo uždrijelo, vidi, ima li mi kakva guka na grlo. Ja više ovako ne mogu. Gdje je da? Pogled, kud ova gleda. Da nećeš i ti da gađaš u nogu. A gdje da gleda? Vidi, ima li mi šta u grlo koji si zdinula u šiju. Vidi. Nema ništa tako mi Boga. Vidio te, ja umazak. Evo ti ove moje očare pa vidi. Očare? Ti i onako ne vidiš više novog kokoška. A ja ni na njeg ne vidim. Ajde, to su najbolje očale u ovi kraji. Mene ih je lično ostavio pokojni Savan, a on ih je donio iz Amerike. Kad je umirao, rekao je, Radosave, tvoje su. Aj sad, ajde, stavi pa vidi. Pogledaj.
Gledaš? Radosave, A, ja ne vidim ni tebe, a neš drijelo, jado. daj mi to. Vidi, Ja. i konija ti, i konija. Pogledaj ti. Mora da je lijepo Sava viđala nešto grdno, pa neće da kaže šta. Mora da se očuda prepala, vidi sad. Na nišani dobro. Kuku mene. To je. Mene se čini da se malo crveni. To vidiš lijepo Sava. Crveni. A crveni li se to zlo mnogo? Zeru. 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 Maličak. Aha, zeru po zeru, maličak po maličak. Dokle otekne do bolnice, gotovo. Sastavile strane. Lijepo Sava. Oj, Dodaj mi to špiglo da se vidim. evo, Jel, molim. gdje je špiglo sad, ja? I opet ga nemaš. To je ovo zaboga. Evo kako. Gdje ga stavi? Evo, ne znam, Bogu mi. Evo, Tako. Nađe, nađe. Evo, tako. O, grlo crveno. A ja ublijedio. O, kako izgledam, kako sam jadan. Evo me ko isprana krpa. A koji je ovo čovjek u ogledalo, žalosna mu majka. Tino, ko? Ja? Ja ovoga ne poznavam. Nikad ga do danas vidio nijesam. Jedna mu majka. Oni nađi. Evo ti špiglo. Daj mi. Koji ponese špiglo. Ne bi da sa rume, ne boj se. Ne ono, Bogu. Nemoj, ne ona Bogu. Da mi se kukavcu crno me najesi još jednom da valja. Preporodio bih se, čini mi se. Omalokrvio sam i konija. Omalokrvio. Ok mene. A obezubilo se. Nema se više našta. Obezubilo, Bogo mi. Po 2 dana jaje žvaćem. Kad sam Kosavana bio na Saranu, došlo nas 12, a 16 zuba. Zamisli. Zajebo novelja. Donio on sam 6 komata. Okle novelji 6. Zamisli, 6 ima. Bože ti pomozi. Ajde. U one godine. Ajde, spremajte se. Hoćeš li? Spremajte se da idemo. Ajde. Ajde, pomozite mi da se isteljemo. Ja sam nešto jutro vatru imala. Koliko? 37. 37 sam, kada je to neka vatra. Kad sam na radne akcije bio, ja sam i konija i na 46 izgonio. Ma nemoj. 46. A najviše na 42. Kako kod koga, lijepo Sava, kako kod koga. Ja vas da imam 42. Ajde, dobro, Radosave. Ajde, Đeka, Ajde, Đeka. Ajde, Đeka, ne boj se, ajde. Dobro, Radosave, ti si vas da bio mimo svijet. Mi više vatru ložit nećemo, ćemo na tebe kuvat. Pa ona mene ne vjeruje i konija. Ništa. Jadni li sam ja bračni drug kad mi žena ništa ne vjeruje. A ja, jadna, kim se goj rukujem, opečem čovjeka, opečem. Opeče? Eno, svi pečeni kroz selo idu. Svakom ruka zavijena. Ajde, Zeka. Bogo mi lijepo Sava, ako siđem s ove kobilčine, pokazat ću ja tebe, jesi čula? Oj, djevojko milija. Pomaga Bog. Dobra, ti sreća savjeta. U Bog da, kuće. Ide, Bogo mi da umre. Bogo mi, čudim se kako sam još živ. Zdravi idu u podzemlju. Diva li čovjek bješe Miljan? Šaljivđi i veseljak. No, ode nam nesretni, kod putova. Nema 2 dana